Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. 1012 lav, 1 lav 30 nan jav-eu lafkhoer, 1 khof lafkhoer 365 nan jav-eu lafkhoer, arsaq saq-eu nan, December bala 31 nan-anr bidaef keuv laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf-ur. Iqnan khawf Jarlif tiqdeuv gui-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a. Khof-oer arsaq saq-eu ngae nan, iqnyir deuq-anr ghaq bif lafkhoer cawqcawq mawf mir-a. Khof shuif lafkhoer aqduimaf urler ngae, aqgeu jeq nae danqbae nmr laer, aqgeu jeq mr danqbae nmr laer, aqjeq nae danqbae nmr laer dawqpae taq-awr nae dzawgeuf mawf mir-a lawr. Iqnan Jarlif tiqcanr aqduimaf gui kar-euq Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 12-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Heqlor jawr paw taqghof ler laer, yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf yawqkanr yawq nae aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr ghofler-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Jarlif heudeuq-anr Sanqpaq Miqyaer dawq aqjeq laer ngaeqmawf nga. Jarlif heudeuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer aernaeq mawf-eu nga laer sharnoeq kar-eu. Sanqpaq Heqlor jawr paw taqghof-ir laer, yasiq tsawrganr-anr deuq-anr Aqda Miqyaer yufma ma lafkhoer aernaeq-euq mae arlawr. Aerkeuv mawf-eu-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer garma yawoer kanr, nuinoeq yawoer kanr, daefzir yawoer kanr, maqpar daefkhof ghaeni, yawqkanr yawqpyeuf-eu Miqyaer toeqmaeq luf-eu garma yawshuif kanr canr ghae-awr laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqluf mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq iqnyir deuq-anr heulof-aer, iqnan dawq oeq dawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf mawf mya arlawr. Dawq oeq dawq-anr ghoe nae iqnyir deuq-anr jir tsafgaq mawf mya arlawr. Yawqghaq navluf yawqha-euq gharduq guiqlanq baw nar, aqcawq-anr tiqtiv shaer naeq-awr nae, Miqyaer-euq gar lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqkawv lof mr kar-eu laer cawq ma. Iqnan dawq oeq dawq lafkhoer yawbae dawq nga taq-eu laer ngeur nar, guiqlanq shar-eu lafkhoer danqbae kar-eu arlawr. Guiqlanq shar-eu laer aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer dawq ja ja ur-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer ja sawv-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer bawqdzaq-euq mae arlawr. Heu-aq, guiqlanq shar-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Heugar aqduimaf 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawzaq 17-anr gui ngaejawr-aq, jov yamawr nga laer ngeur nar, aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer boftaq-euq mae arlawr. Aqmyanluf laer aer ngaejawr-aq, tiqjawr-iq maqnavler ni guiqlanq shar gar aermawf-eu mae. Tawrmar-iq yawqjawr nav guiqlanq shar nae aqjeq dzaq-eu laer aerpaq ghae mae arlawr. Tiqjeq maqmr maqshar-euq gar laer, aqdui mrluf khawf sharluf khawf Miqyaer-anr guiqlanq shar nya-eu mae, Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq nya-eu mae, Miqyaer naeq-aer ja sawv nya-eu mae, Miqyaer naeq-aer maeqbawq bawqdzaq nya-eu mae arlawr. Aqmeq. Aerkhawf aqduimaf aryamq yur-awr nae Miqyaer naeq-aer dawq ja ja sawr-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer naeq-aer maeqbawq bawqdzaq-eu, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu aryamq jir ya yur mae arlawr. Heu aqduimaf-anr aqgeu gar panmaeq-awr nae aernaeq laf-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr mr maeqnaeq laf-euq mae arlawr. Maqkuv yawhuiq 1 yawzaq 35-anr, uqshawq yawnaf-aer Yeqsur bawrtsanq-anr ir-awr nae guiqlanq shar-ir mae laer boftaq-euq mae arlawr. Aqduimaf-anr uqshawq yawnaf-aer uqtur tur-awr nae guiqlanq shar gar Miqyaer geufmawf-euq mae arlawr. Tawrmar-iq aqduimaf khof siq-anr urler ngae, uqshawq yawnaf-aer tur-awr nae guiqlanq shar-eu ter danqbae kar-eu laer heulof-aer cawq ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq tiqpov tiqnav bawrtsanq-anr ir-awr nan-anr gaq-awr khawf guiqlanq shar-eu jav-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq tiqpov tiqnav uqcif mirlanq ni guiqlanq shar bya-euq jir aqdui-anr mr maeq yaf-euq mae arlawr. Garkawv heu-aq gar boftaq nga ngeur nar, Lurkaf yawhuiq 6 yawzaq 12-anr guiqnav yamawr mae. Lurkaf yawhuiq 5 yawzaq 16-anr guiqnav yamawr mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq bawrtsanq ir-awr guiqlanq shar-ir-awr, aqmyan myan sharduq sharyar ir-awr guiqlanq shar-ir uqtaf, uqcif mirlanq guiqlanq shar bya-euq gar jir yamawr-eu mae arlawr. Teumirnae aqduimaf naqba tiq pyeuf-eu guiqlanq shar-eu jeq nae Sanqpaq Miqyaer naeq-aer danqbae kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya arlawr. Nyiq dawq tiq dawq baqjeq nga laer ngeur nar, jaceuq-eu jeq nae danqbae kar-eu arlawr. Jaceuq-eu jeq laer aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nya-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq mir-a laer aernaeq nya-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer-eu, hawr-eu aqdui yashaq ngae maqaer, yazanq ngae maqaer, aqcawq jabu jadoer lar-eu jeq, naqgha lar-eu jeq, aqcawq lavcoeq lar-eu jeq, lavcawv lar-eu jeq ghawqmya jeq-anr yadaq-euq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer daefnya-eu daefzir nae aqduimaf danqbae kar-eu. Aqduimaf tiqpov tiqnav iqdaeq iqcae jav, Tiqpov nav yanar-eu, yagawr-eu, yamaef yashuf-eu, yashaq-aer zanq-eu, yatanqpuq-eu jav mae arlawq. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq nae danqbae kar-eu laer heulof cawq mawf nya arlawq. Naqba nyiq arlawq, nyir deuq-anr naqba smr aqduimaf aqjox-aer danqpar bae paq nga laer ngeur nar, iqbax pyaeq-eu nae danqbae kar-eu arlawq. Tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq nae danqbae kar-eu. Tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq laer ngaejawr-aq, aqcawq aqdui-anr lavdoer laf-euq, aqcawq-anr janrdoer, aqdui-anr janrdoer laf-euq, aqdui-anr ngaeqdoer laf-euq, aqdui-anr aerdoer laf-euq, aqdui-anr daeqdoer laf-euq arlawq, ghawqmya jav yaf-euq mae arlawq. Heu dawqtawvluf-anr maqnoeq taqni, laqkhaq caertavni yawdaef daef nya gar iqbax pyaeq-eu laer kur-eu hmq pyeuf mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqbax pyaeq-eu laer aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur jir heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Jarlif lafkhoer, nawr tsawrhaq tiq ghaq nav-anr iqbax pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf taef laer aertaq gar yamawr mae arlawq. Heugar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 lafkhoer gui nar yamawr mae arlawq. Nar, tiqcanr jawrpar aertaq nga, nawr Sanqpaq Miqyaer-anr lawr-eu shaer gharduq lawrduq maeqshi le ngae, tsawrhaq tiq ghaq ghaq naeq-aer nawr iqdaeq iqcae dov-euq jav nar, nawq-anr tiq ghaq nav iqbax taq-eu jav nar, lawr-eu shaer laer laeqhmq laf-euq lawr-eu khoerjeq, lawrduq maeqshi yurtaq yaf-awr irkanr of ir-awr, irkanr of ir-awr nae, nawq naeq-aer garkawv jav-eu khoerghaq-anr aqter lavtsaq lavjoer-awr nae, tsaqler joerler-awr tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-aer nae taef-aer Miqyaer-anr lawrnaeq shaernaeq lar-awq laer Sanqpaq Yeqsur Jarlif lafkhoer byacaevni aermawr taq gar yamawr nga arlawq. Tawrmar-iq aqduimaf naqba smr dawq heudawq paqjeq nga laer ngeur nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu jeq nae khofshuif lafkhoer danqbae kar-eu laer heulof cawq mawf-ir. Aqmeq. Naqba oeq aqduimaf ghaq paqjeq par dzawgeuf paq nga laer ngeur nar, nuima keuv-eu daefzir nae danqbae kar-euq khofshuif lafkhoer urler ngae arlawq. Bif-eu daq-eu paw maqaer, cawba-eu paw maqaer, gar mr-eu paw maqaer, arlawq, kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf nuima keuv-awr nae aqduimaf mr kar-eu laer heulof cawq mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf tiqpov tiqnav bif-eu daq-eu maqaer, aqduimaf cawba-eu jeq maqaer, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq maqaer, nuima maqkeuv gar mr ngae shar ngaejawr-aq guiqlanq maqkeuv-a arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq kharmr kharshar-eu jeq nuima keuv-awr nae mr laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae arlawq. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 bae gui ngaejawr-aq, kharmr kharshar-eu dawqtawvluf nuima keuv nae mr-awq laer boftaq gar yamawr mae arlawq. Teumirnae iqnan khofshuif lafkhoer aqduimaf daef urlef ngae, dawq heu oeq dawq-anr nyaeftaeq-awr nae khofshuif lafkhoer daef-anr lef kar-eu laer heulof cawq ma arlawq. Yawbae dawq-aq paqjeq-a guiqlanq shar-eu, nyiq dawq tiqdawq-aq guiqlanq-anr jaceuq-eu, smr dawq tiqdawq-aq iqbax pyaeq-eu, oeq dawq tiqdawq-aq nuima keuv-eu, dawq heu oeq dawq nyaeftaeq-awr nae khofshuif lafkhoer laqkhaq caertavni daef-anr lef kar-eu laer, ngaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof-aer janoeq jardur lafkhoer cawqcawq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.